Ég var eiginlega að vara að við starfa að kenna eitthvað er svolítið sem að svona Gjöra svo vel og opna bókina rétt stað. Og ég aðstofa þig eitthvað. Já, takk. Ég með eina spöð. Hættin í þér, drengur, sestu niður. Og svo fór á skóna mína. Sorry. Klukkan fimm og við erum bara að vekja maður. Grilli granna. Ok. Ég var tekin með þruminni. Ok, takk. Jæja, nú þarf maður að búa til einhvern svakalega playlist að handa krökkunum sko. Ég veit alveg hvað þessi krakka vilja sko. Ég er alveg með það. Þetta verður eitthvað, ég er vinsælustu lögin, ég er alveg með þetta. Jæja, drengi, þú er sko komið að því. Þetta er dagurinn sem þið eru búin að vera að bíða eftir. Í dag ætlum við að fara á trampolíni og þetta verður geðvegt fjör. Ég er búin að gera nýja playlista og þetta verður geðvegt. Gjörðu svo vel. Jæja, þetta verður gjörsamlega epic. Þetta verður svakalegt. Jó, Krax, heim frumðu sér. Snappi mitt er akkurur hérna. Nú hlaðu að sjá hvað gerist þegar hendi krakka akkurur niður hér. Hey, jó, Krax, hvað er það sína? Jó, krakkar, svona gerist þegar maður hendi krakka niður. Bobbi, ég veit hvað þú býð eftir svo lengi. En við erum komið með dömur á þær. Yes. Oh, yes. Bobbi, hey, Bobbi. Þorbjörgur, Þorbjörgur er svo sætur. Komið. Yes. Það er að taka mig á fastan. Herru, hann var að fíla þetta. Þorbjörgur, viltu meira það? Þorbjörgur, veistu að lögum þú gefur þetta sko?
Þú verður bara að byggja um þetta. Mér hefur koma undir það. Já, ok. Stopp okkur. Strafur. Jú, þarna heiti þær. Svo Þorbergur, hvað segir þú hans? Komum undir. Á skala 1-10 Þorbergur. Má ég koma hér? Hvar myndirðu reyka mig? 10. Góðu strafur. Ég heiti Þorbergur og ég var tekin af þrumunni. Grillið gramlaði. Fólk er ekki fyrsta þarna. Nei. Nei. Jú. Bolli pingpó. Hver var hann? Ég var hann 7-0. Nei. Næsti! Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the money. Thank you.
black beetles in the city. Be back immediately to confiscate the monies. Það er svo sætur. Það er svo mikið töff. Þú er æði. Æ, Olga. Ég var að koma að sækja bók. Nú? Já. Og ég veit að hvaða bók þú ert að sækja. Ég bara kom að sækja, hvar Valli? Hvar Valli? Já. Ætlar það bara að fara að lesa bókmyndir? Já. Ok. Geturðu sinn mér hvað hann er það? Nei, ég nefn ekki að standa upp. Ég er að hlusta þér það. Geturðu ekki koma að labba á nokkuð sköfum? Nei, ég get tæki. Þú ekki með eitthvað í tölvunni eða blaða eitthvað til að sýna? Já, það er að Justin hér um höfunni. En blað, sem sýnir, hvað er það? Já, það er blað. Já, hvað er, getur þú sýnir það? Það er að labba svona aftaskref, þannig að inn, veist þarna niður. Ræsa átt? Já. Já. Hvað er tjáðan? Og svo til vinstri eða hægri. Hægri? Eða, við skulum segja hægri. Hægri? Eða nei, við skulum segja vinstri. Já. Áfram. Já. Og svo aftur hérna fram. Inga. Já. Herri, ég held að hún sé nú bara hérna. Já, vó. Herri, takk fyrir þetta. Skilin. Á, lítið. Skilinni bara. Ég er lítið lestir þér. Takk fyrir þetta. Og hann þetta finnur hann Valla. Klukkan er kort fyrir sjö. Við erum að fara að vekja eitt í sig. Shit, gott. Hvað er það? Sitt hvað þetta er ógstlega leið. Mér langar bara til að fara heim. Upp í rúmið og leggjast í dvala. Sofa auðvitað og aldrei svara. Langar helst að hætta að læra. Er svo nálum því að byrja æla. Langar ofta að lapp úr tíma. Er að hugsa að flýja til Kína. Á mig ræðist íslenska máli. Nafnord, sagnord, skiptir ekki máli. Lík alveg sama hvort er almennt eða tuga. Brotið ekki, mér er alveg sama. Elsku stráka mínir, veriði bjartsýnir. Þið eruð í sunnulæk, svo hættið þessu væli. Hér er fullt gaman að gera, bók að lesa og hjarta að skera. Birgir skólastjóri alltaf hress og rúnarkokkur alltaf fress. Besti matur á Íslandi kemur úr þessu eldhúsi. Við höfum líka stöttu tröppurnar og langþægilegustu dollurnar. Olga bóka vörðurinn, hún enn meiri draumurinn. Og Siggi íþróttakennari gæti ekki verið harðari. Rúmmál prósent veit hvað það er. Það er að þakka þessum hér. Diffa, beta, banni og hreita vantar ekki neitt. Elsku strákar mínir, veriði bjartsýnir. Þið eruð í sunnulæk, svo hættið þessu væli. Ég þú meinar, þetta er alveg fín. Var helmingið skemmtilega þegar bjartsýn. Tökur hlutina á annan hátt. Jafnvel það sem er leiðilegt og grátt. Já, hey, ekki gleyma því. Íslensku krúnin sem enginn á sjens í. Beta, rakk og þurr en þú fokkar ekki þeim, það er ekki sjens. Þið finnst samt danska klárlega best. Ég fíla hana allavega mest. Ég er kannski ekki bestur í henni en samt ég er spísið dönsk. Ok, skólin er alveg fín. Sunn og bestur og það er ekki grín. Þó leki hafið þakið og flætt hefur inn. Það má ekki gleyma þetta skólin minn. Elsku strákar mínir, veriði bjartsýnir. Þið eruð í sunnulæk, svo hættið þessu væli. En jæja, nú er ása tíð. Hættum að tala um skólan en ekki gleyma því að sunn og bestur veru nú bjartsýn.
Ertu ekki sammála mér í því? Ó, ársatíð? Er hættur að tilbyggja með nútíð og þátíð? Drífið ykkur þá og setjast að borðum en ekki gleyma þessum orðum. Elsku strákar mínir, veriði bjartsýnir. Þið eruð í sunnulæk, svo hætti þessu væli. Stay gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you track your back to the wind. There's a world outside every darkened door, where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar, come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to lay down garden gates. There's not much time left to Einar, hvað er það? Ég er það kúlur. Einar!